Awasathi matrek, awasathi matrek manje. Wa swi kota ku yala munhu wa munene a ya rhandza hlanyi, wa yi twa hlanyi? Ya loko va ku munhu wa munene ku lava ku swi tiva khwatsi u tlavanga a ngo tlavanga wansati a ngo tlavanga wa alakanya ku khumbula or ku tlavanga ku pimisa a ngo tlavanga ku pimisa wa alakanya. Wa swi kota ku yala munhu wa munene a ya rhandza hlanyi a wu munhu nga wunene munhu a munhu wa munene Bra Ben a hi ku ve a hi ni mali a hi ku ve a ganyile i munhu loyi wa ku ni loko u famba naye u swi tiva swa ku a nga ta ku poyila laha u fambaka kona naye i ni respect ka vanghana va wena ka vatswari va wena ka maxaka ya wena ni ka maxaka ya kambe ni ka vanghana vakwe ni va ka vatswari va yena kohle a vi ni respect u swi tiva swa ku laha ndzi fambaka kona ni nga ta vi ni tingana wa swi vona tiko munhu wa ku wa ku laha fambaka kona ve nqe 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 u tikokele ndzhingu hi ku lava mali mayilo famba kona ja loko va tlokola yi mpatsi wa n'we xi nqe nqe n'we hle va vambirhi mu tlokoliwa.